Сахасер информационный берег Нискута Хартен Керот, студия Елизавета Васильева Лебедин, Магнайкл Гастек Сюрен Сонунтан. Джапускайга мин улемден ухукелин укургурдунен соғытық жарықтақ болу кейден өрюляқтік харайдылар. Республикаға күн бүгін 11 тұғыншатан тақсы сыспайселі ғабия халыққа тұрар. Бүкіндерге сақат өретугенен үгіз жеға таңқа кейеті тәрелілер ғусалданға бір банды кейеға ұстар бөлақ бүт хыл жытады. Россия мора модун дойдута болар статуын бөгірге түйіқтәк, онны сұтыру кәменен баянай флот сәтті он біргіна, анығы сәп-сәбергел техника болуқтақ. Бұтығынан президент Владимир Путин дойды бір онаға министерісті бәтін мора тағы баянай флот сүрін салтыдың күтті мұнняққа етінерді. Дойдыға бағылыға ете тағымы сетеріне нәрі мұңғырдан маққа үйеққан адытын тоғылан әтті. Кені бәлетерінен мора тағы баянай флот националнай обаруынаны онына құттал соқ бұлытын қатшығы өрі сүрін солталақ. Президенті күтті мұннях Нахимов атынан қарам мора тағы баянны училищеға асты. Манна флот тұрғын сайдыдың көрдірер бұстапканы тардан дойду лидерігер тұстақ сала кескелін кепсәділер. Онтан 2 бірғындағы ипотеканы бүкінге Сбербанк, ВТБ, Азиатскай, Тихоокеанскай бан берен әрелдер. Бірограммаға өсі дом.рф етеніне ұғукеленнеғы банк ұттыстылар. Өсіл үнні бүтөр дері 9 тәрелді білділіға, ол егер алмас әрген бан қабылылар болла. Ол сайынан ұғукелені 11 ерге ұнуттан қаз бір дейтігер атшабыта өз банға 2 бірғындағы ипотекаға саяпқалары ұлықтыра. Ағатойдың көміскүр сәрекеттілі ақтыра жеу өттілі бірін бере соқта ақтыр ден Госдума депутаттыра әйті кеті ғолдыр. Өскөтін бұтыр орсуыны өй айтықтырына бәтірәндерге қапыталыны өрімен ғызлуға, коммуналыны өңі өттілі бірі ағылы соға. Маныңға өтік күр жағастырға чәпчетіні көрірге 2 тұйынша сүрбе сылаға бюджетка әбі 570-70 миллион сылқылы бәйірденір. Бәлетер болаққа байылығы мұйын 90 күнгер ұлғы 70-75 сылаға өрігейдіғы бүлейін кәтәбет. Бүгін Элдархан Айсы Николаев Джекускайга мен үлемден саңардылы бұт жарықтақ болу кенен өрілі ғарлыдығар күтінна. Тұстақ офис ұғукілін ұғыр күрінен соғытық. Петр Алексеев ұлысы тұғар бар бол бұт саңа бейеге жарықтақ болуыны еңін онына үлі рынағын көжігін үрдәтейден федеральный бірайық етінен тұттылар. Манны үлі көрдір кейіға барыс лобені тәрейділер. Ол құрдық 400 квадратный метрі еннәқ офиска 15 ра сударыстыбаны еңінің оралар. Ол егер үлі көрді өне ұрынақ күн бүгінгі тұрғын сырдаты етінетіңе жыны арасидаға ұғыю керер. Онтон үлі соқтарға ұйылға түнен көмені ұлуға. Манытыңе кейінгі чат үлі бір жылда ме керсір. Урукка хылларга биеха бу занята службата кадаро хүрүнен сабиас курдук бу сасаянере эйге телетену курдук көрүлдер болгону билеген биеге кадрвай телетену курдук көрүлдү бу үле биерер телетелер онна үлехеттер кырдыларга кенеру хол бур хитин курдук эти билеген жойту мүктөрү беренелер 2 жыл бу болла промышленные компаниялар улган компаниялар бары вакансияларын бул биеге службу өтүнүгү билдирелер олег мужукуска кураттан болгон атын тыялардан болгон жом Нар бу бихи служба битмеме оже нерингуриге мирнеге итальянская да компания прохам промышленная компания тиен улелилер. Манытыңа Елдархан Айсы Николаев бүгін кейін қорат 2 медицинскай кенігер сұрытта. Бұтығынан Сейлі Евгений Тайтонов кепсеға жене төкіннен тылы әйеқа беребін. Лиза Доробо, Айсен Николаев амбастакынан травматология пунгар сырытта. Бу медицина терилтеті аспыт сыл сайынығар республикатағы 2 нөмерді ағбалыға иінен кирен үлетін сағалабыда. Онтан ұлла қапыталын өрімен ұтылыбыда. Ол күрді күн бүгін травматология пуна кенген тұрар, арасы чейін ұлбы жон бастықет әске суғалы көрдірінер. Онтан қаттан кәлбіттер 2 әске электронный очертінан көрдірінерлер. Аны білген манна регистратура дейін соқ болла, ол күрдіға регистрацияны жон бір аска кирен ағалар. Бастықет әске кім тоқ күғалғала қа кәлбітін білсен көрсен, тұста бір астыр қанан олыр-олырын ұян керден, онына атаран берер саң өлі әп бар. Же үсістенетін мостатын бартын саңарды бұттар. Жон өчіратын кеті әрігер анау местелері оңыр бұттар. Үлігігі онына көрдірінерге түхет абығастақ бол бұтын тұғынан травматолог ортопед бірас Игорь Никифоров бұқырды кетті. Мәні бейсі ғанне спаттар жаннар. Барды кабинеттерін арақсан барында өзі тұлық тұлған тұлық оқ болу. Өзі әлді білілер, білен кәрелер, қанды кабинетті келелерін, онын үшігей. Атак, нагрузка ғанне солықан ба болу. Бұл қолыра түн күнгі 100 кей ағар қолыра. Бір күні еге,
вторичный кабинет и первичный дали толба. Это головет коммерческие больше было. И кюшка так какие было. Букенне Илдархан Республика Тагай киснюмер дах балыга сангал бут обурдование ларен кердехида. Бюхонис миллион солковой суммалах ангиографы сюрях он на тмыры рыттан люня читар федеральной программы комитнен лбыттар. Бутерил андой дурнен бастын самой учгей кач качество лагнан биллер. Бу сюрях он на тмыры рыттан ыбырытын сертерге төхүкүз болуктах. Женя Тенеринихин Махтанабын, Санатабын бэхэфирге биги корреспондент Евгений Тайтонов. Кол бонус ратта. Сонунду салгыбын республикага бүгүнгү күнгө 11,705 таксас ыспай селяк эбии ахылыкка турар. Ордук элбах сылгыны гуорнайга бүлүүгө уна кебээге анан менен эбии ахаталар. Тоңурун баранардан кар анна муунан сытар. Онтон тустак министерство этинеринен билген кебээлибит оттон 305 тоннада бар. Бу опсай ахылык сеттун 4 бирганы болар. Оттору тибет улустарга барта 4 агас тыгынча тонна улустаса түттен уна ройуни хинага бөлөктөрдөн теллектер. Кыңгы сол жатуран бүгүнгө жаңыга намга бүлүүгө 1600 тоннаны тасталар. Министерство тен транспортные затраты возмещения бар болуктах от тагылдын кенигер 1 километргер 1 тонна тагыр багыстык болой. Антон эбешеттин бийкен контролдор кыпток онно субсидия токто көрүлүбөт. Эбешке ол хенкенлер чахнай кехи бете ылырыгар токту. Бүгүн нэхилене логор куттал суук болутун качыр сударыстыбанай комитет аспытсыллаа улетин түмүгүн таарда. Муньяка бересидетель Дмитрий Лепчиков кыңгы сулунан тагы терди былаанын толордубут кенитинерде. Өсө тустак терилте саас саллара бестег бөхөлгер сахадефти газбыт компания бастыкы не базадан олокко келер бите. Бу эбие көмөтүнөн сахасыренин кийин улустара силер кичче оттугунан качылалар. Салгы муньяка аспытсыл төхө дөөлүүнө ресуутун тахамат үстүтер навигация теңине барбытын белететилер. Манитенге сударыстыбандай баарынай сулууспай 2 тыгынчатан такса жыйга бурууну биллерер баарер деттен серетер GSM ген модульдары туруону бут. Сааскы калаанымта онотаганан хайын улахан баардар барандар онотон бу улахан өрүстөрү бут болгу көрүлүөнөрүс суунаалар хырдырга бакчумага үескетен бийгелик типит онотон терилтер бары бир хомого боланнар бу республика жөнөр хергетигер олоктургар услуу өтүп сарарга онотон нотуганнах социальный значимый продуктлар бу категория энергетикилерге бари бийки күндүлө амет буламытын толду бут онотон бу бахалга биге этергле булдырын итагаштар битен онотон баһарлар вопросу битен толору толорго белемиттен этектак бит. Онтон Россия 4-5 субъега углуучу жогорда оголорго аналлах кинери тутууга субсидиялыга. Бөдөң эбиектер 3 сылы хигерин оголоктора. Онтон санатан ардакка сөкке сыллаагата дойду президенте Владимир Путин ягарологуран каз бир ого сетихите дейін федеральный проект олкуйдамыда. Ол бұгытнан 2 тыгынча сүрбөтөт сылгадере Россия агуын 5 субъегар жогорда талааннах оголору өссө сайындарар соруктаах анал кинер терилеактеактер. Сага сергер былырын наука жогос академиятыгар агыс уерах программатынан 200 огону жарыктаабыттыра. Сахасырын оны Гонконг көрінәчілері естественный, технический оны гуманитарный наукаларға экспресс-проекторы тобулан тағамдыттыра. Танка танкала билге-билгеле бүкіннерге сақа төретугенен үгіз жеға танка кететерілер. Усалданға бир манды кеға ұстар бөліқпіт ұлжытады. Өбүгө сагаттан тиен келбит төгөспидин салган бүкүннөргө жансарга үлекенеттен кеетин түмсөн энекелерин түстүйүр тайтырлах кехлери атараллар. Бугурду Гулус историти музейин рахита Альбина Фанасева манны кехлери илен сагалааныдыр. Кини таңка итер үөрдер солтатын белгелээхин көрүңдөрүн андан да тыны билен көрөн багалактарга саа саанан кепсиир үөрөтер. Ол күрді бүгін мұстыбы жын тоқ бар бары түйе саналарын түмен енекелерін тайтыран түйерек барақтылар. Табылы төсқай бұтыттан ұлғын үйерділер. Табылына ден жаңадын қатар ханам құтығыдан ұлды бүйінгі ұлды ханамыдан сыр саңа халынна онын үшуей түйерек түсті жәмін ханам жоға қызда болады. Ұлды бұлды ұлыққы жоға қымнасықа барлығырдан. Сөйтіп болғандан
Чолелого тутухара чаген чабдек сылжыртығығар скандинавской қамынан жарқтан ачылары саңа сылы брағынекті бұғыға майгыға өрек өтөй көрістілер. Бағылай Пасельская салқыр. Скандинавской қамынан жарқтан ачылар сылата саңа жылы брағынектан көрсөрі үтеу көстәқтір. Бұды хүрігі ол үтеу үгес сұтығылында саға хилкетін кен қоң салаты өттімсен көрін ары көғылыттен тұттылар, қоруботтан әргеділерін күлен бетілділер ұлан тойын жереттілер. Түмні ұғынер кәлін көқті қамақшыларға бір істері біліктері тұттартады. Брахниктерін бейге таран, бәйлерін ұлықтырғыр бар, ғарақаттар болын, үрілер болын, дәңгелестер болын ақтырына. Бұйондар түмсенлер бәйлі бәйлерін сетірсен берілдер. Ол декулуы хайындырар. Себехи салгынға қамы туатын білбеттер, арасы ұрылаттан басқолымынтар әлбәқтар, ұрақ ұлыстартан тие төмістілер, Риан Кюгаджо Урдактар Кюннетле. Я хожу и любуюсь природой, медитирую. У меня в друзьях собака, а в летнее время, весной я уже занимаюсь лыжами, а в летнее время у меня велоспорт. И я в любимом парке хожу весною ранней, себя считая сканди ходоком. Скандинавская хамачылар төгірік сыл, саз сайын күхін-күхін керекемдерін көтіппеттер, айылға ұра салғыны нәттірегер ханырғар еңерін әлдер, күйіс оқ ұлын алдар, жәбдігер әлдер. Спорт мастерігер нормативтері тұттарар көже білімін әқпетін нада, тұғынықтан клуб, келеттері, әлбей туралларға. Үйміз саңа халға сыл сұрық жәнке, қамыынан ұтымнақтық жарықтаны. Еш сұруғы бәғір көті. Бағалай Пасельскай, Саға Телевидениеті, Жокуыскай. Манан сонымын түмектүйбін әтенге болуын аңызғы ферге көрсөк қадері.